Wel, dwi'n dod yma I ganol yr anifeiliaid anwes I gyfarfod â Lois Ian o Llandaniel Sir Fôn, ti'n iawn? Yndw, diolch, yndw. Reit da, wel dangos nadroedd o ti yma heddiw, ia? Ia, mae genna ddau neidr yma heddiw. Mae genna I Skittles yma, yr Brazilian Rainbow Boa, a mae genna I Barney y cwn snake hefyd. Wedyn os y reswm na hwn wyt ti'n gafel a ddim hwn felly? Mae Barney dipyn bach mwy fidgety, mae'n licio symud lot mwy na Skittles yma, mae Skittles bach slobach. A wrth gwrs mae hein yn cael ei magu wrth gwrs mewn captivity ynddi? Yndi, mae'n illegal rwan I actually dal nhw o'r gwyllt a dod nhw fewn I captivity. Reit. A dyn, wrth i'n disgwyl y canlyniad wyt ti wan felly, ia? Ia, da ni heb gael yn Barney eto, fydda ni gael y canlyniad erbyn handi trif nhw yma. O, reit da. A dyn, un peth dwi'n gweld fatha bod o'n ail natur I chdi I ddal yr anifeiliad yma. Hwn ydy waith dydd I ddyn chdi? Ia, dwi'n animal technician yn Coleg Campia ar hyn o bryd, so dwi'n gweithio o anifeiliad bob dyn. Reit da, wedyn, ia. Wel, mae'n anifal, da ni gyd ddim yn di arfer o felly, ynddi? Yndi, sa'n pawb di gweld na gafo mewn neidr, so chi'n licio gafo yni? Wel, to be, na i rei bach nid o fel a, a dyn na I sticio I ddefaid li. Iawn. Diolch yn fawr ti. Oce.